Tu sabi 30,000 lagaishe koile tu everyday 900 pabo. Apni 10 lakhs lagaishe koile tu sabi kiman, sabi 1 crore above apni pai ase. Hey guys, welcome back to my channel. This is K Naga. Aji bi moi la channel te sab manu ke welcome kuri ase. To aji laga video tu moi la viewers khan kunba para request kura laga video loi kena ahi ase. Etu ki ase koile tu ekta earning app thake, Caterpillar koina. To Zalando nisna ekta earning app thake. To etu genuine na fake ase, ek bar video banai kena update kuribi koa para moi aji etu laga video loi kena ahi ase. Hoile bi etu video start na kura age te moi disclaimer janai di ase. Moi etu video ana tu kun ke bi hurt kuribole video bana nai. Hoile bi sab manu ke education, knowledge aru awareness dibole karne hi moi video etu banai ase koina sab manu ke bi etu janai di ase. Hoile bi apni kunba moi la channel te notun ase koile tu subscribe, like bi share kuri dibi de, etu bi apni ke request kuri ase. To abi video eki logote start kuri lobo. To itya moi apni ke koi di ase, etu Caterpillar laga company tu kote para start kurishe, aro ketia start kurishe, aro etu asol Caterpillar tu ki product deal kure, etu moi apni ke itya janai dibo first. To etu Caterpillar laga company tu asol tu United States para start kurishe, California te 1925. April 1925 te etu company start kura laga ase. To tala product bi ki ki deal kuri ase koile tu moi itya screen te dekhai ase. Etu khan deal kure. Etu khan deal kure. Etu Caterpillar laga company laga products tu etu khan ase. To itya moi koi dishe, asol Caterpillar company kote start kurishe, aro ketia start kurishe, aro tai product ki deal kure, moi etu apni ke itya dekhai dishe. To itya ahibo ekta aro bi Caterpillar earning app koina ekta ase. Etu tu apni Play Store te bi napabo, khali apni Chrome para jai kena, apni Chrome para browser para jai kena apni download kuribole paribo through takhan la website te. To itya apni ke etu laga Caterpillar laga earning app laga moi apni ke plan alak dekhai dibo. Apni kiman kiman poisa pai, kiman kiman poisa lagabo lage, etu first dekhai dibo. Etu piche te etu genuine na kuribo lage na nalage, etu moi apni ke koi dibo. To guys, itya moi mobile screen te ani kena ase. To etu ase Caterpillar laga app, Cat, etu short para ase. To moi download kurina ase already research kuribole karne. To etu ase, moi etu tapai sabo. Etu tapaishe koile tu apni yate takhan Caterpillar la company te ki product deal kure, etu hi show kuribo sabi. Apni ami dikhi ase na, etu hi show kuribo. To apni kiman kiman package para join kuribo lage, etu yate rank ase na, yate tapaishe koile tu etu ulai jabo. To sabi, first package ase 600, apni dikhi ase na. Asol tu etu 1-2 days back te etu 600 thaka nai, 229 something enaka thakishe. Hoile bi itya tu 600 uthai dishe. Aro 60 days ase na, 60 days. Tate bi 60 days nahoi. First te tu 30 days hi ase. Hoile bi takhan aro 30 days extra kuri dishe. Aro income tu same hi. To that means ki ase, package dangor kuri dishe. Aro income tu kamti kuri di ase moikhan ke. To etu ase, itya present te 600 apni lagaishe koile tu 60 days time dibo. To apni everyday apni 18 rupees apni pabo. Aro 60 days te 1080 rupees apni pabo. Aro second te 1000 lagabi, 120 days apni 32, 32 rupees pabo. Aro 3840 pabo apni 60 days te. Enaka package alag alag ase. 1500 lagaishe koile tu apni everyday 45 rupees pabo. Apni task khilibo etu na. Enaka ase. To apni 5000 lagaishe koile tu everyday 150 pabo. Apni 12,000 lagaishe koile tu everyday 360 pabo. Total income 60 days te, 180 days te apni 64,800 pabo. Ek din dui din te eman bishi uthai dishe. Poila tu etu 30 days, 30 days hi thakishe. To sabi 30,000 lagaishe koile tu everyday 900 pabo. Enaka type te alag alag enaka type te package di kena ase. To last te apni yate 10 lakhs lagaishe koile tu sabi 1 crore above apni pai ase. To guys, itya moi apni ke plan bi dekhai dishe, kinaka kinaka apni join kuribo lage. To takhan laga policy bi aro bi change hoina ase. To 1-2 days back te change hoina ase. To first enaka thaka nai, hoile bi takhan policy change hoina ase. Poisa bishi uthai dise joining laga, aro days bi bishi uthai dise, hoile bi income tu eki ase. To enaka ase, to policy enaka change hoi thake. To moi etia apni ke kobole mon ase, etu Caterpillar earning app to etu tu hosa na misha la ase koile tu, etu tu sita sita ase. Etu Caterpillar earning app tu, etu Zalando nisna, etu fake earning app ase. Etu alak din karne hi ase. Etu risky ase, ketia ki ho jabo, etu tu moikhan kun bi kobo na pare. Aji jabo pare, kali jabo pare. Hoile bi bishi der hoile bi ketia bi 3-4 months above te etu khan ena run na kore. Moi laga nijor laga moi jane opor te nijor laga experience hisab te. Aro enaka Caterpillar etu earning app tu this time first time nohoi. 3 years back te bi same thing enaka la app aise, etu nam bi same ase, enaka ahi kena jai jaise. Aro bi this time aro bi ahi ase. To ki ase, etu bi apni ke janai di ase. Aro guys, kiman fake company, scam company enaka la type ahi ase na. Ketia bi choto moto laga company laga nam loi naibo. Ekdam dangor dangor khan laga nam hi loi kena aibo. To ki karne ase, manu ke ulu banai dibole, manu ke pagala banai dibole, bisas kuri dibole karne takhan dangor dangor company la nam hi loi na aibo. Takhan bi to scammers khan hoile bi to pagala na hoi, to pagala khan pra scammers la company na khule to. To dimak thaka manu, educated thaka manu pra hi khule to etu khan to. To etu karne ki ase, kinaka kurina manu ke trust kuribo dibo, kinaka kurina manu ke believe kuribo dibo, enaka kuri kena takhan dangor dangor company laga nam loi kena ahe. Aro bishi manu ki ase, web te search kurina sai, bishi manu website te search kurina sai, to etu company laga nam tu poila para khula laga thakibo, to dangor dangor company thakibo, to tate para manu bishi bhag, "Oh, etu tu poila para start kura la ase, dangor company ase," koina trust kuri jai. Ena koina takhan poisa bishi lagabole bhoi na khai kena poisa lagai de. Enaka hoina takhan scam ho jai, bishi poisa loss ho jai. Enaka manu bishi happen hoise. Nagaland te bi enaka company para bishi manu loss hoina ase. North East te bi bishi loss hoina ase. Hoile bi ki ase, aji tak moikhan etu laga bi najani kena kam kure. Kunba tu jani jani na kure. Hoile bi bishi manu tu najani na kam kure. Etu karne ki ase, najana khan thakise koile tu enaka laga bishi, sabse bhal tu enaka laga platform te, enaka la scam laga earning app te na khushile hi bhal ase. Kile apni la poisa tu recover hobo pare, recover nahobo pare. Ketia ki hobo najane tu, blind ase tu. Aji hobo na kali hobo najane tu. Apni luck bhal hoile recover hobo, luck bia hoile tu loss hobole ase. To etu karne ki ase, sabse best tu enaka la platform te involve na kura hi moikhan karne bishi safety ase koina etu bi sab manu ke janai di ase. Aro last te moi apni khan sab ke kobole mon ase, to apni khan yate kuribo ne na kuribo, etu apni nijor laga decision opor te ase, moi tu eku na kobo, khali moi tu hosa ki ase, etu hi public ke janai dise. Etia tu risk tu apni la opor te ase, apni kuribo na kuribo, etu tu apni laga decision te he ase koina etu bi apni ke janai di ase. To aji laga video tu iman tak hi hobo, to next video te aro log kuribo. Take care, bye bye.